mmodzi wa ife kuti itsa ndipo tikudziwa kuti Yehova ntchito imene mnayamba kale kudzera kwa mtsogoleri wathu Dr. Lazarus Makathi Chakwera, mtsogoleri wa dziko la Malawi, yomweyo nanonso mkayitsirizitsa. Pamene atsogoleri athu akutilankhula madzulo ano, tipempha chitsogozo chanu pakuti sitingachite kopanda inu. Mulemekezeke, mtamandike lero komanso kufikira nthawi zosatha. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera, amen. Zikomo kwambiri tero kuti atolankhani inu amene muli chiwalo chimodzi cha dziko chonyamula uthenga kuwauza Malawi zoona zenizeni, ndikulandireni mwapaderadera kuno ku Malawi Congress Party headquarters nthawi ino ya madzulo. Nonse amene mukhala mukutionera pa MBC, pa Zodiac, pa Mibawa komanso pa Times, pano mneneri wa chipani cholamula, mneneri wa chipani chimene chakonzeka chikungudikira tsiku lowumbiritsa akhala akulankhula. Tikudziwa nthawi ino ndi yamadzulo, tatangwanika ndi ntchito zina ndi zina, koma Malawi tcherani khutu, nthawi yakwana yoti masanawa zambiri zachitika, koma apa mumve kwa mneneri wa aneneri azipani za ku Malawi. At this time ndipaseni ona upesi. Zikomo kwambiri. Zikomo, nditokoze kwambiri atolankhani kuti tikakuita nani nthawi zonse mumabwera. Chipani cha Malawi Congress Party lero chikutsekera nawo kampeni, ena tikuichula kampeni koma kwa ifeyo ndi njira yombola mtundu wa Malawi. Ndi njira imene Amalawi akumauzana pena paliponse kuti zivute zitani, sabwerera mbuyo, wawo ndi Chakwera. Mukapita kwina kulikonse mukapeza kuti Amalawi kwa nthawi yayitali chichokere Nangwazi anasanaoneko mtsogoleri amene akamapanga kampeni sasakaniza kampeni wala kukhala paliponse pamene Amalawi akuvutika. Mukampeni ngati pali munthu waponda paliponse ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Kuyambira pa registration, kaya mufuna kuyang'ana polemba ma MP, kaya mufuna muyang'ane candidate amene ine poyambira ndiyambe apa dzulo panatuluka kafukufuku amene wanena kuti mene akuonerayo Achakwera akutsogola ndi 55%. Ife monga chipani tinaona kuti ndiye kuti kudakalibe anthu amene akukayikira kuti lachiwiri tikamenya penalty ndipo goalkeeper wachoka pa golo. Chifukwa kwa ifeyo 55 ayi muchepetsa, 55 yachepelatu ifeyo kafukufuku wathu monga chipani fasi kuti ife timangokhala. Malawi Congress Party ili ndi anu ake amatatu ya kafukufuku. Ife 17 days ago, masiku 17 adutsa, kafukufuku wathu amationetsa kuti Dr. Lazarus Makathi Chakwera amatsogola ndi 69.7. Ndeti kamamva ma 55 yetu kungodziwa kuti poti imva ikagwa zolira zambiri. Ife 55 ndi kumusi kwambiri. Ndipo nthawi imeneyo mkuti running mate wathu kawawa fwa ife sitinasankhe Tipex. Ife sitinasankhe munthu woti anachitonenedwa pa khoti kuti anabera masango. Tinasankha munthu amene ali busy kwathandiza Achakwera kuyendesa dziko lino. Ndipo pamene pamatuluka 69.7 mkuti engineer honorable Vitumbiko Mumba asanapite kose kumene azungulira. Time manager mkuti mitengo ya cement tisanalimbane nayo nkuitsitsa. Mkuti tisanalengeze price ya fertilizer. Mkuti pamene takhala pano mtsogoleri wathu asanazungulireso kumene anafika. Moti ife pano tilengeze mopanda mantha. Ikamakwana Sunday tikati kumenya 72+% pamene takhala ife pano siti kukamba za ma 55 imeneyo ndi under 5. Ife ino ndi Super League, kama mva kuti Premier ndi ifeyo
chifukwa kaya mufuna kuona mpikisano ulipo tidatumidwa atunda amalawi kalembetseni anzathu amene tikulimbana nawo malo molembetsa amachito panga mavigilo kuti anthu asalembetse unakakhala mpira tidalembetsa okha nkunena kuti ife talephera kulembetsa anthu tinamenya 1-0 inabwera nkhani yotilembetsani ma MP tunena pano ena alembetsa hafu ya ifeyo hafu yonso yokayikitsa chifukwa mmenemo muli okuba makrimino oti akungodikira milandu ngakhala atatadutsa akathera kujere ndengati anthu akulephera kumaka MP akamaka president za mtundu imene yonso china chigoli fayo ali mu 100 chakuti ife tikuamenya 200 chakuti ndithekaso wadutsa uwo amalawi sana ti kayikire ananena kuti tasankhani ma running mate hayi ndithu anzathu ananyamuka ndikuswa ntengo tuturu kukasankha Tipex zinthu zoti amalawi anakana miyezi akugona munsewu iwo anafuna kuti apangane ndi zoterozo ngakhale mtati muone changu cha ma running mate uyo si munthu amene amadziwa kusolva mavuto ndi munthu woti titachita chisankho atagwidwa kuti waba anathawa dziko lino tengati unati thawa ukuti pano pofuna kubweredzata unali kutiko bongololo zikuchitikazi mchibwana imene inali 3-0 tachoka paja tiyeni tutulutsani wanu running mate kawawa zipani zina zikatipatsa mapatient anthu ochita baya ma Jackson akati ayankhule ndiye kuti kuchita kuti ayi asatsike mgalimoto tunena pano titati tiwerenge zimene apanga kampeni enawa atawapanga disqualify ife pano mpira mepo timati uli pa 4-0 ndetiye ndikatenge zaka zimene talamulira DPP mnaiona inalamula version A version B Malai Congress Party yabwera ife mmene takhala tikulamulira pa zaka 3 out of 5 chifukwa pa zaka zimene tinapatsidwa chaka chimodzi choyamba timalimbana ndi COVID kunadzabwera kolera kunabwera cyclone Fred koma muzaka zitatu achakwera tulutsa misewu yake osati yachibwana koma yolimba yogwirizana ndi kuchipatala yogwirizana ndi kuti ana apite ku skulu anthu apange business tikamasankha mtsogoleri timafuna mtsogoleri amene apange Malawi kuti ipite utsogolo amene mudabwera ku Malawi DPP ili pampando bwerani mudzaone Lilongwe si limene inalili amene munabwera DPP ili pampando pitani ku Eastern Region mukaona kuti zinthu zikuyenda amene munabwera DPP ili pampando pitani ku Lake Shore mukaona kuti nsewu umene anthu ankati adzapanga ndikuukanika kukambalekera ndalama nkuja ndalama zosadutsa ku parliament mpaka lero sanatuzo kuti ndalama zathu zinapita liti Ndaine ndabwera pano kudzati unakhala mpira pano tikuamenya anthu awa 5-0 chifukwa ngakhale pa zaka zimene anakhala ma version awo osawiri ife tayika misewu kuposa iwo misewu koyamba dziko lino laona president weka nsewu posa yang'ana nkhope mukapita kumpoto akuyika misewu pitani ku south akuyika misewu kaya mupita ku eastern kuli misewu kubaya mlilongwe ndekananji anthu akukhalira kutayika ngozi nkati atazungulira osadziwa misewu imene ayika achakwera misewu yota munthawi ndipo ya quality ndikufuna ndikuuze ndikuti mutafuna kuyang'ana mene munthu amayendetsera dziko kuli nkhani ya maphunziro achakwera ayika ma classrooms ma lecture rooms titati tichoke pano 34 schools of excellence bwana ndi ku university ndana ankadziwa kuti chakwera angapange triple katatu ana kuti alandire ndalama zawo plus upkeep popanda kuti iwe ndi wachipani chanji popanda kuti ndiwe wakuti dziko lino koyamba laona munthu amene amagwiritsa ntchito misonkho kuthandiza Malawi osati kuthandiza iyeyo yekha nthawi ya DPP ndalama izataka magwiritsa ntchito ma bodyguard ndalama zibwenza kudya ajamuko adziwa kuti anatizunguza ndalama zathu achakwera chilichonse akupanga account akaitana ku parliament amadzichepetsa pamaso pa Malawi munthu amene amatsanzira rule of law ngati amene yoyo dziko lino lisanamuone akuluakulu titati tikunenera mpira mubwere ku university lero every university ikupanga graduate ana pa nthawi yake kalenda sikuyima
mbuyomu mainvesta makhalira kutsekedwa, academic freedom struggle itavuta. Lero mukatenga amene analephera academic freedom struggle mukunena kuti afuna atsogolere dziko. Chadzandiya munthu analephera ka struggle kapa invest dziko aliyendesa bwa ngakhala adakakhala kuti ali ndi mphamvu, analephera ali ndi mphamvu, lero aita invest. Ana aku university ene ndidziwira ine lero akuimba lokoma Chakwera wachidopanga strike deal yoti tichepetse imene amati digital divide. Dziko lino anosauka university nali malo ya anthu olemera, koma chibwerere na Chakwera ana osauka ambiri akupita ku university. Atapanga kafukufuku anaona kuti ana ambiri akapita ku university amalephera kuphunzira chifukwa alibe zipangizo. Lero Achakwera kuti kuyambira intake iyiyi mwana aliyesa kulandira laptop. Laptop imene alandire sitiimira pomwepo, Chakwera sakuimira pomwepo, muli data muli dongo, kutanthauza kuti mwana osauka adzidziwa kuti nangati Chakwera alipo palibe adzalephere kuphunzira kuti apite kutsogolo. Kwa munthu amene amadziwa ntchito ya laptop, mwana akakhala ndi laptop atapeza zintchito amaphunzira bwino. Ndi anthu mkamati how are you going to create jobs, we are giving them tools kuti apite kutsogolo. Ambiri pano timalira za scholarship, ndi laptop mwana atha kumadziwa kuti nditani ndipeze njira yanji. Chakwera wabwera kudzakhala napa ndale mukakhala pasi mkona Malawi onse akunena kuti munthu ndi uyu. Kuti dziko litukuke singati football match yoti mata in 45 minutes. Umayenera kuyika foundation, andi chimene Chakwera apanga ngongole zidasidwa ndi anzatuwa zalipidwa. Anthu anakabwereka ndrama kuti akonza lecture, Chakwera akumaliza. Mutati muwerenge ndrama zimenezo ndi ndrama zoti bwenzi titapanga zina zambiri. Endi chimodzi chimene mwadziwa mwampeza president amene sathawa mavuto, amene anapeza ndi anthu awo wanyamula ndikunena kuti ine ndili mboma ndisathe nthawi ndikudandaula ndikonze. Anthu awo anabereka ndrama tikukakonza Kia, palibe chimene anapanga. Kia ndi yakumaliza Chakwera. Ndi Malawi mukamaona zinthu mukudandaula, Chakwera akumana ndi ma challenge chifukwa anakumana ndi anthu odana ndi dziko ngati yawo. Pamene amamuti akupangidwa swear in amabandalamo, zinthu izi zinanenedwa musona, DPPC inatsutse. Inandi zinanenedwa musona zili minuted sana tsutse fa dziwa tizoona. Lero omwewo ankabandalama atafuna akhale ma president. Kwaona Malawi kupusa achani. Anthu inu simukayenera kukhala ma president, mukayenera mangidwa. Ngati simutha kuyankha zimene munapanga ndi drama zimenezi, mukuyenera kumangidwa. Mulibe gawo loti mufuna mtsogolere Amalawi. Chimene ndikufuna ndinene pano ndichi, pa 16 September Amalawi tikuwina chifukwa choti kunja kuno kuli Mulungu sadzalola mdima kuti ugonjetse kuwala. Sizizachitika. Sadzalola kuti anthu amene amapha maubino lero abwerere. Aliyense akundimva pano makamaka ino azimayi kubereka nkumodzi. Lero tikabweretsa anthu oti pa nthawi imene amalamulira anthu achaubino anavutika tinakayika m'manda. Lero tabweretsenso tidziyamba kumabisala ndikuthawa kuti anakhala moyo. Takumbukira nimene anavutikira banja la Atambala. Zona lero tabweretsa anthu amene aja anthu oti anapha anthu 21 kumpoto. Pambalipa pali Chakwera amene akaona anthu akumpoto amaona atsogoleri, amaona running mate. Lelo aliyense akumpoto atha kuzigwira chidali kuti ine I'm the running mate, amene ndi mtsogoleri. Ife Malawi Congress Party ndi ana Kamuzu anatiphunzitsa tonse sitisankhana. Chisankho ichi chili pakati pa imfa ndi moyo. DPP yanena likuswa mtengo osati ana ang'ono, tufuna tithane ndi Central Region, tufuna tithane ndi anthu akumpoto. Ndefunso tikapatsiranji anthu oti akuchita kutiuza zochita. Abale anga tisapite kwa Satana ndikumayembekeza kuti mukalandira za umulungu. Anthu awa ayankhula okha afuna athane ndi anthu.
kuyendetsa boma si nkhani yothana, ndi nkhani yosamalana, ndi nkhani yopanga zimene Achakwera akupanga. Choyamba Achakwera akuti ndifuna ndikonze ulimi. Dziko lino limayendetsedwa ndi alimi. Akuti apanga chani? Atiuza kuti nifi chinthu chimene mbuyo umu mudzikumbukira chinali playground ya anthu andale, koma iwowo mu ulamuliro wawo aonetsa kuti nifi sinali pa khomo pa Malawi Congress Party, chifukwa panopo ikubwezedwa sinabwezedwepo chonchi. Ndi ife tili chikhulupiriro moti Achakwera akamanena kuti ikhala banki kuti ifikire wina aliyense, zikuoneka kuti munthu uyu amakonda Malawi aliyense. Ife tabwera kudzati ulimi ubwerere kumene kunalili kale. Mulimi athe kudyetsa dziko lino komanso adzitha kugulitsa. Ulimi ukhale business. Kuti utero ukufunika mamashini, ukufunikira anthu akhale m'magulu, ukufunikira kuti anthu apeze ndalama. Amalawi saulesi, Amalawi amangosankha mpamba woti alime. Nyengo zathu ndizoti climate change yavuta. Mwaona Achakwera ndi awakuyamba Shire transformation project imene ikuonetsa kuti ulimi kuonera patali, sakungodalira zachani zakumwamba. Ife tidziwa kuti climate change yavuta. Tikunena pano ma irrigation schemes odutsa 38 abwezeretsa. Ndiye ngati munthu wabwezeretsa izizi tikayikira nja Malawi. Ife anatipatsa Achakwera ndi Mulungu, chifukwa pambuyo posepa tinali ndi atsogoleri ozikonda. Akati irrigation ulimi wanthirira, anthu amangoyika ndalama mthumba. Lero ma mega farms ndi awa mukuwaonawo. Ndi Achakwera akuti tikubweretsa 10-10 challenge. Anthu 10,000 alandire chani 10 million kuti akhale anthu olemera. Izi zikhala mu district iliyonse kuonetsa kuti si chinthu choti wina adziti asangalala ndi akuti ayi, ndi district iliyonse, chifukwa Achakwera ndi mtsogoleri woti amadziwa kuti ukapereka mapasa uzigona chagada aliyense ayambo. Lero ndifuna ndinene kuti kunena zoona anthu pa 16 mukapita musakaponyetse kangoyang'anani tambala wakuda, mukayang'ane pamene pala Achakwera. Kunali maphunziro pa Malawi pano. Ndani anakambapo za quality education? For the first time tamvaso kuti fake degrees zite. Taona funding yopita kumabungu amene amakhwimitsa skulu akupita kutsogolo. Aziphunzitsi sanapangidwe ko promote chonchi. Manesi apangidwe promote. Ndikudziwa kuti pali ena atsalirapo. Koma ngakhale kulikonse akuluakulu tikatita kumana lero mwana sabadwa pomwepo amatenga 9 months. Ndi anthu tisakhale ngati kuti Chakwera zinthu zonsezi adakazimaliza tsiku limodzi. Ikakhala nkhani ya mitengo, pitani kwina kulikonse mitengo ikukwera pa dziko lapansi. Kaya mupita ku Tanzania, kaya mupita ku South Africa, mitengo ikukwera paliponse chifukwa Malawi sapanga operate kunja kwa dziko lina. Koma Chakwera wapanga chani? Ndikunena lero Malawi ndimene ndi mafuta ochipitsitsa kuposa wina aliyense. Izi zikuonetsa kuti ndi mtsogoleri amene akudziwa kuti ine anthu anga akuvutika. Pano anthu ambiri ayankhula osangokweza bwanji Zambia kudzagula kuno. Achakwera amati ayi kwathu kuno anthu akuvutika ndi umphawi. Timafuna mtsogoleri ngati amene. Sitikunena kuti mitengo isakwere, basi iyeyo akukweza mitengo. Tapitani ku Tanzania mukaone akulamulira ndi Achakwera. Hayi, pitani ku South Africa akulamulira ndi Achakwera. Mitengo yakwera kulikonse chifukwa cha zinkhondo zikuchitika, COVID anabwera. Koma funso loti tizifuse Chakwera wapanga chani? Ndemu timvere ife ya Congress. Tikuwuzani choyamba Achakwera ataona mene zikuchitikira kunjaku, apanga ubale wabwino ndi anthu otizungulira. Anzathu amalamulira mbuyo mwathumu timadana ndi anzathu. Kodi nkhani ndiyothandiza chani? Ife dziko lathu ndi lotseka. Kutanthauza kuti amati landlocked. Tikudalira mayiko ngati Mozambique, ngati achina Tanzania kuti zathu zitani ziyende. Mwaona Chakwera akuonetsetsa kuti ma neighbors tikhale nawo bwino. Foreign policy yawo yayika patsogolo kuti kugulitsa kwathu ndi kugula zinthu kukhale kophweka. Chachiwiri akakonza njanja
kuti tizitha kubweretsa zinthu mochipa. Lero mukapita kusanje mukaona kuti njanje ija ikutalika, ndiye wina khoza mati sikuthamanga. Akuluakulu mudzidziwa kuti Chakwera yemweyo agule mankhwala mchipatala, yemweyo agule chakudya, koma mavuto onsewo watha kukonza. Tikunena pano tikutha kubweretsa zinthu mochipa kuposa mbuyo, kutanthauza kuti akadutsa apa ndiye kuti zinthu ziyenda bwino. Mukaonetsetsa amalawi sanagulepo foja maprice ngati mene anagulira pakatipa. Kuli alimi otanthu tikamayankhula timakhala ngati tikunyoza andi sitikupanga appreciate alimi amene agulidwa mitengo yabwino. Chakwera ndi president wa alimi, Chakwera ndi president wa anthu osauka. Mukapita kwano osauka ku invest akakuza ndikuimba lokoma ndi munthu amene. Ndifuna tsopano ndibwere ndikupita kumapeto kunkhani yakuti pa 16 mukabwera ndanena za gulu la anzathu achaubino. Ngati imakhala ngati yophweka chifukwa choti anthu aja ngochepa manambala, koma amene tachita study human rights tidziwa kuti nkhani ya ma rights is not about numbers. Tiyeni tipange value umoyo wa anthu amene aja. Tikamaka vota chonde osabwezeretsa anthu oti anzathu kungomva kuti awina adzibisala adzisowa mtendere. Pamene mukaone DPP sign mukaikepo okupha maubino, osakavota, osapitapo anthu oyipa. Ndiye mukachoka pamenepo ndifuna mulimi kumbukirani, voterani Chakwera mukapeze banki ya NIF. Mulimi akadziwe kuti kwabwera munthu amene walolela kuyambana ndi IMF chifukwa chokuti akufuna anthu akwawo alembedwe zintchito. Aziphunzitsi kulibe wakumvetsani kukoma ngatiwe. Tiye tipitana mwino sizamasewera. Anthu ambiri amva Achakwera akunena za nkhani yatsogolo account. Ndifuna ndilongosole pano chifukwa kuli ena amene asakumvetsa. Malo mosa